Suli u avanturi, lovci na snove. Ovakvu priču još niste čuli o luckastoj ideji dugovratke Suli. Otkako se s puta vratila kući, ne jede, ne spava, nešto je muči. Nitko u savani ne zna što se zbiva, da Suli svake noći o plivanju sniva. No srami se reći istina je živa, jer tko je vidio žirafu da pliva? Svakoga dana kraj jezera stoji i slavne plivače redom broji. Na 4 šape leopardi plove, čak i neke ptice ribu spretno love. Kroko pod vodom skoro pa diše, sve to žirafa u bilježnicu piše. Tehnike smišlja, razrađuje plan kako da i ona ostvari taj san. Kopitima maše bez logike reda. Čudne li vježbe dikobraz je gleda. Pripremam se za plivanje, to mi je san. I sutra ću pokušati čim svane dan. Al nemoj nikom reći, neka bude tajna, ako tehnika moja ne ispadne bajna. Dikobraz se smije i po glavi češka. Žirafa koja pliva, to je neka greška. Idućeg jutra oko jezera svita. Što sam učinio, dikobraz se pita. Jezik od mozga bio mu je brži, sad se za glavu zabrinuto drži. I Mungos sav sretan na predstavu juri. Žirafa Suli pliva, mama požuri. Žirafe ne plivaju, to se netko šali. Ne ideš nikamo, Martine, ne budali. Pred publikom silnom žirafa se skriva, od straha i srama jedva da je živa. Njezina je priča svima glavna tema, opet neku ludost dugovratka sprema. Životinje se smiju, neke se i čude, a žirafa skoči, pa što bude, bude. 100 mu riba, kakav je to pljusak bio, mokar sad stoji tko se nije skrio. Suli se koprca, od straha ne diše, nogama mlatara, loše joj se piše. Zar žirafe tonu, mali Mungos plače, a dikobraz hrabro za žirafom skače. Za njim u pomoć i krokodili stižu, iz vode plivačicu nespretnu dižu. Ta nije za žirafe skakanje s mosta, vidite i sami, pametno me dosta. Lajavica zebra mudrovati voli, a i zlobna hijena dobro zna gdje boli. Uzalud žirafi sva znanja i slava, kad od njenih snova druge boli glava. Suli tužna sluša, kritike se množe, da se bar ko mravić sakriti može. Kraj jezera samo još kornjača stoji. Znam da ti je teško, al daj se zbroji. Tko lajavce sluša i ne slijedi san, nikad neće dočekati svoj dan. Da, lako je tebi, žirafače kratko. Plivanje ti od rođenja ide glatko. Al zato muku mučim učeći slova, da pročitam novosti s otoka snova. S otoka snova? A tko tamo živi? Onaj tko lajavce nimalo ne šljivi i svojih se ideja nikad ne srami. Lovce na snove taj slavni otok mami. Žirafa u nadi razrogači oči. A kako ću do njega najlakše doći? Plivajući nećeš, to je svima jasno. Al brod u luci čeka, još ti nije kasno. Dugovratka naša prema luci juri, stići na brod jako joj se žuri. Dikobraz je s njom u stopu je prati, što brbljav je bio silno sada pati. Ne znam čuvat tajne, to mi je mana, al plivanje je zato moja jača strana. Pomoć bi ti stručna mogla dobro doći. Smijem li s tobom na otok snova poći? Uz to me malo iznatiželja vuče, nikad nisam bio daleko od kuće. Pravo prijateljstvo jedan gaf ne ruši, a brbljavac bodljikavi dobar je u duši. Sad oni žirafa brodom skupa plove, pustolovina željni, lovci na snove.
Putnici su stigli, obilazak kreće. Uzbuđena Suli skakuće od sreće. Dikobraz oči trlja, misli da sanja, na otoku svatko svoje snove ganja. Tu nosorog vježba baletne poze, a tukani kljunom bicikle voze. Ptice na kotačima, Suli se čudi. Možda nekima izgledamo ludi, ali tukani nisu baš neki letači, s nožicama kratkim još manje trkači. No san o putovanju bio je jači, pa smo odlučili postati vozači. Još malo vježbe i već idućeg ljeta jato nam se sprema na put oko svijeta. S druge strane šume dva tigra vrtlare, u šapama im grablje i vrtlarske škare. Njihov novi dom na rasadnik sliči, no Suli se nečka divljoj mački priči. Kako takvi tigrovi u džungli žive? Dokle god glumiš, drugi ti se dive. Kad više nisam htio glumiti lovca, bio sam im jadan, glupan, plaha ovca. Tko bi uopće tako društvo htio? U njim bih vječno svoje želje krio. A ovdje krumpir sadim i mrkvu vadim, povrtnom se juhom svaki dan sladim. Nekima sam smiješan, al nije me sram. Treba slijedit snove, sad to dobro znam. S obližnjega brda stižu nove zgode, na njem orlovi sat letenja vode. Rijeka letača na rampu se slila. Nije li čudno što nitko nema krila? Suli u nevjerici gleda lemure, koze, mačke, deve što u ponor jure. Nekima za snove naša pomoć treba, nije lako devu podići do neba. Žirafi se smiješi vjeverica mila, dok lemuru navlači umjetna krila. Mnogi se našim pomagalima služe, da na zmaju ili balonom nebom kruže. U tvornici čudesa smišljamo svašta, u našem je poslu najvažnija mašta. Putnici sad stižu do staroga mola, sljedeća je postaja plivačka škola. Tuljani paunove tehniku uče, dok nojevi spremni u pličaku čuče. Dikobraz u strahu spasioce broji, a Suli sva sretna na plaži već stoji. Pogledaj samo tko sve ovdje pliva, i nikog nije sram što o moru sniva. Avantura nas čeka, 1, 2, 3, skoči! Dikobraza zove, kopita već moći. Tuljan za njom juri, za glavu se drži, srećom sam od tebe danas bio brži. Krenimo polako, ne treba ti drama, tehniku ćeš teško naučiti sama. Ali uz pravu pomoć i mnogo truda, na otoku snova radimo čuda. Žirafa se trudi, pokrete uči, no glavu na suhom držati se muči. Učitelja sluša, paunove prati, al se mokre njuške na obalu vrati. Tulja ne zna što će, po glavi se češka, žirafa koja pliva, zadaća je teška. Mjesec plivače na počinak zove, ostali su sami lovci na snove. Suline se želje nemogućim čine, no luda ideja dikobrazu sine. Nema veze što drugima ide bolje. To je stvar prirode, a ne dobre volje. Ptice su lakše i perje bolje pluta, riba škrge ima pa vodu ne guta. S plivačim kožicama tuljani kruže, a pingvinima krila ko vesla služe. Priroda svakome neku prednost daje, al najbolje pliva tko ima peraje. Dikobraz i Suli sad na brdo jure, u ponoćne goste vjeverice zure. Jako je hitno, žirafa jedva diše. Trebam vašu pomoć da mi san ne izbriše. Pred vratima cupka oči joj sjaje. Znam da zvuči čudno, ali trebam peraje. Izazove vole majstorice male, skidaju pidžame, svuda svjetla pale. Glavice im rade, ideje već nižu, kotačići se vrte, nacrti stižu. Šapicama pletu listove banane, a šareno perje vežu s gornje strane. Vezice za kopita da joj se ne skližu, čudesne peraje ranim jutrom stižu.
Svanulo je jutro na plaži Graja, žirafinu veselju nema kraja. Peraje su spremne, maska je na glavi, bodljikavi prijatelj prati je na splavi. Kreni polako i srce umiri, zamisli žabu pa noge raširi. Neka ti glava iznad vode viri. Ako te strah zgrabi, samo zažmiri i sjeti se da nas je poseban dan. Ti si žirafa koja živi svoj san. Sad dugovratka hrabro oceanom plovi, s brzim dupinima plavetnilo lovi. Nakon uzbudljivih plivačkih zgoda, vjeverice prate Suli sve do broda. Žirafici ponos u srcu još traje, kući uz banane nosi i peraje. S obale joj prijatelj dikobraz maše, život na otoku raščupanku paše. Sviđa mi se vibra, ostaću još malo, i ja imam san do kojeg mi je stalo. Bodlje su mi krasne, kao štit me brane, čim ih vidi zlikovac s kamenjem stane. No kad bi mi zagrljaj bio draži, a i nikad nisam bio na masaži. Možda mi vjeverice odjelce skroje, da se mojih bodlji drugi manje boje. Suli mu se smješka, to je sjajan plan. Najbolji je osjećaj slijediti svoj san. O Sulinu povratku vijesti se šire. Donijela je peraje kao suvenire i svakoga jutra na jezeru pliva. S patkama se druži, istina je živa. Svatko svoju priču o žirafi ima, a njezina upornost primjer je svima. Mungosić s braćom oko mame skače, na otoku snova traže i pjevače. Martine sine, to se netko šali, mungosi ne pjevaju, ne budali. No mamine riječi vjetar brzo briše, jer Martin u srcu svoje snove riše. Savanom sad odjekuje more veselja, nitko se ne srami neobičnih želja. Na palubi broda sanjari već stoje, luckaste ideje svi redom broje. A živahna mašta glavi ne da mira, pa lepeza želja postaje sve šira. Zato sad Suli uz peraje i masku na leđima nosi i surfersku dasku. Jer uvijek ćeš naći avanture nove ako si u srcu lovac na snove.